Lobmung number 150. Subraiyungno Lob di gaito no bini haya katharo lob di bini phankrak phanbai snamani no khayungno bono lob di bini phankrak samurokni bagai bono lob di bini tormani sawai paimaniani bagai bono lob di totroni khorangbai bono lob di bono sumoite jongprengbai khe lob di khamlap sabai te musamungbai bono lob di bono budok thepajak tamjaknai manai te sumui rokbai khe lob di sewang tamoi bono lob di sotonoi sewang tanai bono lob di bebak rangma ganang rok bebak no Subraiyungno Lob di. Amen.